ikaapat na misteryo sa kasakit, ang pagpasaan ni Jesus sa cross pagdulong sa bukid sa Kalbaryo. May nakong kayarang sa langit, at dayawan imong ngalan, umabot sa amo ng imong ginharian, matuman ipag ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, ito'y San Diyos, ikampo mo kami makakasala. Yantang sa oras na amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, ito'y San Diyos, ikampo mo kami makakasala. Yantang sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, ito'y San Diyos, ikampo mo kami makakasala. Yantang sa oras na amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, ito'y San Diyos, ikampo mo kami makakasala. Yantang sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, ito'y San Diyos, ikampo mo kami makakasala. Yantang sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, ito'y San Diyos, ikampo mo kami makakasala. Yantang sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, ito'y San Diyos, ikampo mo kami makakasala. Yantang sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, ito'y San Diyos, ikampo mo kami makakasala. Yantang sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, ito'y San Diyos, ikampo mo kami makakasala. Yantang sa oras na amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, ito'y San Diyos, ikampo mo kami makakasala. Yantang sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Subong sa gisugura sa karon ug sa gihapon sa mga tuig sa mga katuigan kabay ka. O Jesus ko, patawara kami sa among mga sala nga tanan. Iwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dalhang mga kalag sa langit na nagit na may dako na kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat na misteryo sa kasakit. Ang ikalimang na misteryo sa kasakit, ang paglansang pagkamatay ni Jesus sa krus. Amay na mo kayara sa imo, yabot imo ngalan, umabot sa among ng imo kinharian, matuman yung pagbuot diri sa duta sinisan sa langit. Tagal mo kami niyang kanon namon sa masalkat daw, magpatawaran mo kami sa mga salat namon. Sila'y sa ginapatawad namon, ginakasalan sa amon. Nagdili mo kami patawag sa mga panalal. Tinuloon sa kami sa kalawat namin. Maghimaya ka Maria, nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus.
Santa Maria, Eloisa Diyos, ilampo po kami mga kasala, yantag sa oras na aming matay. Amen. Maghimaya ka Maria, ang puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae na tanan, kag ginadayaw ka ng bunga sa imo, dyan ka sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, ilampo mo kami mga kasala, yan kag sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, ang puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae na tanan, kag ginadayaw ka ng bunga sa imo, dyan ka sa Jesus. Santa Maria, Eloisa Diyos, ilampo po kami makakasala, yantag sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, ang puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae na tanan, kag ginadayaw ka ng bunga sa imo, dyan ka sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, ilampo mo kami makakasala, yan kag sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, ang puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae na tanan, kag ginadayaw ka ng bunga sa imo, dyan ka sa Jesus. Santa Maria, Eloisa Diyos, ilampo po kami makakasala, yantag sa oras sa aming kamatay. Maghimaya ka Maria, ang puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae na tanan, kag ginadayaw ka ng bunga sa imo, dyan ka sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, ilampo mo kami makasasala, yan kag sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, ang puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae na tanan, kag ginadayaw ka ng bunga sa imo, dyan ka sa Jesus. Santa Maria, Eloisa Diyos, ilampo po kami makakasala, yantag sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, ang puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae na tanan, kag ginadayaw ka ng bunga sa imo, dyan ka sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, ilampo mo kami makasasala, yan kag sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, ang puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae na tanan, kag ginadayaw ka ng bunga sa imo, dyan ka sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, ilampo mo kami makasasala, yan kag sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa mga ikagsana sa Espiritu Santo, subong sa gisugura sa karon kag sa gihapon sa mga tuig sa mga katuigan kabay pa. O Jesus ko, patawaran kami sa among mga sala nga tanan, tuwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang mga kalag sa langit, dala binagid may dako ng kinahanglan sa imong kaluhoy. Maghimaya ka Hari, iloy sa karuoy, kinabuhi, kinatapis, kaginalauban nako. Maghimaya ka, nagapangalabang kami sa imo, mga pinanubol ng mga anak na Eva. Nagapinanghapon kami sa imo, mga nagabaklo at nagapangnangis sa butang aluhaan. Dahil, magalampo namon, ilingin mo sa amon, yan ang imong mga nang maluluyon. Kag sa ubos matapos ang pagsubol sa amon, ipakita mo sa amon sa Jesus. Ang bunga sa balaan na yan, maluluyon, ang naglugo, ang matangis ka ulay. Kabutay ka ba naman? Itong bakuran si Kate Bruno. Ay, saan tabi? Pero magamit naman ko. Kasi lang guys. Ay, babae. Ano sa nababae? Bakit may lapit man